Au-dessus du Vatican flotte un drapeau jaune et blanc. Il semble dansé par le vent. Soudain, le vent s'arrête. Le drapeau se fige. Il fond comme un glaçon avec des gouttes qui tombent au sol. Des fissures se font. À travers, j'entends des cris. Je vois des fumes rôles et des mains avec de longues griffes. Des mains toutes flétries avec des cloques qui cherchent à sortir du sol. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, Amen. Sainte Jeanne d'Arc apparaît en armure. Elle tient un drapeau blanc, jaune et rouge. Brodé sur le drapeau, il y a le nom de Jésus, de Marie et de Joseph, trois lys, une couronne et une épée. Elle incline le drapeau devant moi. Je baisse la tête. Sainte Jeanne d'Arc relève le drapeau. Elle tend le drapeau encore une fois. Fils de France, levez la main droite en signe de serment. Cet acte est d'une grande solennité. Avez-vous la ferme volonté de vous mettre au service de l'Église, de la France et de l'Italie? Oui, je suis prête à servir. Si la situation l'exige, donnerez-vous votre vie pour sauver l'Église, la France et l'Italie? Oui, je verserai mon sang. Les jeunes hommes quitteront leur mère, les époux, leurs femmes et leurs enfants. Ils devront tout laisser derrière eux pour partir. Les mères, les femmes et les enfants pleureront tellement la situation sera préoccupante. L'inquiétude s'amplifiera chaque palier qui sera franchi dans cette escalade où toute l'Eurasie sombrera. Après avoir regardé, les pays alliés aspirés dans le tourbillon seront empêtrés dans le bourbier. Le conflit se déplacera, ce sera un tournant. De l'Asie, entre une main despotique, l'arme absolue, utilisée contre des nations entières, aura été la réponse face à l'ingérence d'une puissance transatlantique. Notre Seigneur Jésus-Christ mettra l'humanité à genoux par l'envoi de deux déluges, l'un sous la forme de l'eau et l'autre sous la forme du sang. Fils de France, noble rameau coupé, observez les signes. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, Amen. Sainte Jeanne d'Arc plante le drapeau dans la terre de la Roselière, me salue et disparaît.